natoire umucyo muya. Emechano no bororo mira sense ekero tata erarache natotenye amarega ataire igoro tumenye asumo chomuya. Nonya emechano no bororo mira sense ekero tata erarache natotenye amarega ataire igoro tumenye asumo chomuya. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Chengo omonene haya igoro komenya omonatato na malaika tabatera takomoto ya Nyasaye wito wemeganda. Nobe omo chengo omonene haya igoro komenya omonatato na malaika tabatera takomoto ya Nyasaye wito wemeganda. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Inchote sita beno wetena Sasi me omonene Ereka uya omwegeno Natoire omochomuya. Nyusi Central.
they were reporting abambana mwabo Eunice Mbaro ebisiba gocha salute ebisiba mwabo Eunice ontita Philip Ngwandi no alenga around parakana akare mate tima etinga ekwaya ya bana bali konye Eunice ago training ya bolibongera nero abana ya bolibongere bwata abana konye Eunice ndero igachitinya kwana konye nare kwaye na nero go train abana pathfinder tima pathfinder akare korusenga bali abake what mbayo baraje mora team ate abana mbale wako kumora batere alafu mulisi to welcome pastor ende nye bataskake anga Charles na mautia maitembali batamaiti bana wa mwaumuntita lakini tibarochi bwanga bonse tibarochia. This was the right time mwale gocha mutua mwale go kwana lakini mwa kwimukia maboko iga lakini bonse yakorekane bari committed mautia Charles abande mbaro baswati ba mwa ntita mbaro na baro raga iga lakini we'll give you time after pastor bana wali beko hotera bangona Kanisi miyabo yangire o connect Elder David wanna take the program we just passed. Ebisiba amekuja yo mwabo Eunice ya kwane tia salute alafu wakotera kubeko bakwania ekanisa abana ba minto bakoyone chikase ni cheito ase marobe ndia na bakwani mbia mole tokunya wakanga mbia mono rioka ase ngencho mwabeira mona intwe mwabeira ase moise ko minto mwabeira asa bakoyone abo bwato bokongu mwabeira asa abana baito mwabaikiranga asichinjera chionsi more especially the elders of the church mwatosirira asichinza mochi nyinge ara tokunya gusabanga mwende gutosira ikiaero koba koina na kwako era tu igota tu agendera koba ana batokunya batanga tosire mbako moroberio yoere ekero tokubwatira na iga byonsi bikonyarekana yareresen ya mambi yato tebinga unity is strength. So we need your strength. Ekero turamo asokubwatira nasikira chi ebintu. Chendo yo mwa Eunice omoke. Lakini no buonere gionseri menyerete nyacheki.
Gochinanya gocha chi weekend iga no ndamo nainu na chakiro kunara masia mange kiara naro ni moko nyagocha rioka abande twamanyanire ya mono nyasaba konye asonsi twarengene sister ya nende yarenga koruchu matano lakini nata etasoka chikora nere bintu byaye no mongi na mama no ari matari nere gesenkamerere tuma etaba kogotimba nche taba ibori gose na atorekenda antiguterege ntogeke keria iru na wachokoro ono na motiga no aikara stari bari barenga mambi mwamora na kwana byare kamati yane nerere garia no turamo abantu nabange barabanka igombia mono asoko ngati opportunity moko yone na mwanjete nchari kondo ko mpuno mwana oye na ari konya gutumu nacha koro muise kominda yoka igona mtumanya inenere na nkonyete none kerode skuru kero na seri gu na ari kominyoka guchia sari na rogose na ngekende ana bari kurankonya musuko igoto igweti nero mbegete kinde igo nabonyi gwete obororo lakini ndende ntogokora kende ayonsi na bale atokoja tigasi nyasai yamono. Thank you very much. Tumeona mkono wake Bwana, mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, Ni kweli wewe muweza. ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, Ukisema umetenda. harisha Israeli, uliwavusha, Kawatoa utumwani. watumishi wako umewapa yote waombayo, Ikiwa umependezwa. uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu Wa vyote. unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. hakika tumeona Tumeuona mkono wako Bwana. Matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali. Ukatushika mkono. Mahali uliona pekee. Chini hata juu. Watu unawainua. Sifa na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana. Matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali. Ukatushika mkono. Mahali uliona pekee. Chini hata juu. Watu unawainua. Sifa na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. msalabani ulitufia, ulitupenda, Dhambi zetu kabeba. baraka zako tuliziomba, kweli tumeona, Hakika unabariki. hata vipaji wendo hutoa, umetuwezesha, Tunaimba na kusifu. walio haki hutoacha, uliwaahidi, Hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu, Waponye.
sawa kwako, umetuita Yesu tupone, hakika wewe ni mwema. tumeuona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee, chini hata chini juu yao watu unawainua, Mungu sifa na utukufu ni zako milele. na tutakusifu Twasifu jina lako Baba, milele, tutakusifu kweli daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba, mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee, chini hata juu chini yao watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Apart from that, ndite gari ngomugisangi ona kamiri nyombu eta sini ngomugisangi. Embunere yo mugisangi anyeri ngana lisinyete pi. No motebi kendi yo sura motebi. Taliko ko gajo maeta. Yani nyesinyete pi pi aye tupi mugisangi wo montoi. Oine rali yoko liok. Ndite ndo kwa matenga ya bone yiri pupikana kiwe. Twasa katwa kwa. Maitenga tikinkeria. Iganga mokole te buno mukara ko no use. Na nyakara use na ma to use mo abona kyo mo tana ba di yakuru. Tenya sa mbi yamono asons. Arodion songo ko nyago smile ya na ma te kukwana. Emo kisanga na bande. Igongo te ba mbi yamono singe jogo chalende. Na pasta no rojo na tukula ro kanali. Abuna bu abantu bwe nai nai. Ekresi nyete wo etro. Mali ma kenene ko saka. Iko papa eto sia mangana ayu tikangana ninga mbi yamono. Tony ondito minto so opijama na mwamu kwa nalene. Toka nte wocha bake karara bwen sense. Ande bi mena so wocha na ande mwa very very positive. Netuko tutachinga kit na ndangeli molisia okonya pasta asinga joko mo welcome. Biamon. Biamon molisia. Asichinga kiechi na wante de kolento morandi ito. Pastor Margaret Kerubo Magati Pastor Njo Otera ni Otera Goliwate aba 269 amayagole yakora Titorina obo menyo totere ase abantu twensi Titorina obo menyo Tore mi
abanchu ba Nyasaye bali twenyore tole moyo nabakwani mbuya mole wairire buya iga tukwene Nyasaye ngambuya mono ase obwaro batoretire otolendire obogima ngwanda bole raisi iga tweteire ebitunwa tweteire amauru momo lakini Nyasaye asing'echi obuya bwaye otoikire ase rituko ria rero nabo togenda tukumwiraneri ngambuya mono kiagera abange bararira abana ba Nyasaye bantu bakure abasani bachire paka gochikoyunga kwa igwesiminga no yochire paka kwa boli Nyasaye nkigose kagenda ataso obuiko bwensi lakini bono aya nigagocha anya gotwegeri ng'ense yetari seito so wote tuko yani enjera togenderete tutamanye tiri tuko nonya onde tayo manyete ekerara rwaso obuiko bwensi na ine Nyasaye ngambuya mono asing'encho nande tuomeranira ase obonge rituko ria rero asing'encho yogocha asenga y'omorisi ontita asing'encho yokogendera emiroberio goika rituko riria tarestekera omanene aratwanchire tumubeka ase enyomba yaye asara aberere bwekaganya ng'a ontita gocha koganya Yesu riria kera gocha kobwega tuli na ria gocha koboka aumera namo n'abaminto twensi tocha kumerana rituko ria rero rie sabato narenga aria ase ekanisa akeyogera ande nabaranga tigaminyoke ing'icha ase nkeye bona botokogendera gocha rioka ase eng'encho okorwa oboremu goika rituko riria tarehe 6 abadikonesi naroche ritangaso riabo mparenga bari toikire iga abadikoni totenene n'abadikonesi abari toikira na intu togokwania abantu abari simba tokwaniriria n'abadikonesi nabarabwo tenena ngo motokwani motosali uteri gando che mwai ase namba terimbe biyamana sogocha bono nabo tuwenete konyagocha iga tunyagoika mada mominto ang'e asing'encho yokomoboremu kende ngeri torakora ase ense y'abana ba Nyasaye kerekiya mono ke gotatiga gokora keriki kwa Nyasaye ase chingaki chia bono chingaki chiri chiokogecha abantu chingaki chiri chiokonya kuumana n'abantu chingaki chiri chiokonya kugacheto base enkoro yao bono bwenete gotiga amakweri ayo morisio ontita abwenete gotosomia ereseni enene ng'akera omonto abwenete korosio bwamate bwaye buya ng'a naye ekero orarare n'omogaka ontita araire orare buna eshucha eratindekwe eganyogocha kwa Yesu eria kabere nande nkobe ande nainwa ase egeke nande ntakeire kominyoka tochikorora eshevadesi ya moka Pastor Gilbert Machuka nere nanyore twe challenge gete totakeire toiko tomorore na rero abarogi mbaro bagotaria abantu abana ba Nyasaye kakyonyo gakarata ko ndatigerende basite bakarusia Shavadesi nyomba bakamutari bakamuira ni mambia kera bakore byasara bakamutigaba ono gakina botugane iria barandi otokoro gusaba rinde Nyasaye konya madamuria omwana namukonye rinde agendere n'ubugima taetembaletero murandi orachi gutokwanera ase chinga kiechiga murandi Dennis inchugo chokwanera abantu toba Nyasaye aba bachire koreta obore mwasengeye komorando rigi ngoimoka igo nabatigeire murandi Dennis oyo no mwana ominto moroche nto bwekaine onero minto mokepi onero mokogoti nchenkaro yokana asabana kiandoro chembalenga bakonduma ego magocha kongikera atambe no mwana omokyasende lakini omwana no mokonyire nere no murandi akora prokuru bugema lakini erare sekefu ale efield rogoro bono no ale ngamo na intu ase kanisa ya matunwa ande na matainga tigache ararwo gosemeria gocha sengeye mbuyo morarore biyamono sana mbali ngatoka tango murandi ni stigate na tukwanire biyamono karibu sana biyamono sana Pastor Margaret yo gabweke ne tata ngobeke na mama bona abu no mutatu manyiribi ekine kemaye omuseno mumwamu mama no morabu ikomo guteta botene abo tabotene yaro iko na ego kori gikwara ligikende to kubweka nikerege gotinda barandereti biyamono sana tuamo bakire Nyasaye asenge nchomo garobo muya atwanchire tora egente kigetari kwano sinyita igoteti tuamo bakire Nyasaye utasenge ncho yomogarabo muya atwanchire to ikira rero nanche nonde nyamonyaria nongo korera kurwa ekero moso batu bali kuri sauti Kenya matiga tiga to saba siringa Nyasaye
Mwana no itata Nyasaye twenirimbuya mono asenge ncho yomogorobo muya. Uikaransa ku mulisia gwatorentire no gotenyoringe mambe ya mona into na utora ikaranserwe onye toracha. Bono ringana rito konye rito agache kwebanga buya kero tole moyo bono iga na ndore miengeye asirite Yesu Kristo mutore ito. Amen. Ogotera ngore gwateri ruga kero gotere kibungo kyo muri gatanga omoyone kiraigo omonene abange nabo mutakwane tigo na acha monchande wika mukwane omoyone kora gento kiegi omonene nero ndo kiegi omanyi konda korubu yabuaye nero ranchorere ngaki agento kieke igo utakore tiobu yabwa Nyasaye igore chorere ngaki nando kuno muntu omuri iganja Nyasaye gochorere naenda anja Yesu na wano mwigwete nseku na kogenda guchia yaenda guchia igento na acha konyora rero ba mintungeringa abantu no erora bwerore Nyasaye buri omubiro yobwate amatukora akore na abere abantu banke ngamutinde abantu banke buri pakomosani ogoime pakomosacho taigo ikange jinsa chiria igonda itembari ganinga ki ensango chere ekerora yebweka abantu nabakore ikibara akore ewe kachinsa kianda bata banga baona moreri omoerio ngoranto gekeke mutini bokitori lakini omosani naro urabamo naye baka lirio gutubererwa guchinse omosani oyo nere Yesu Kristo igo kware ko mwancha rero obwo bamburi ko baso bugimo mweta abantu babota makuri mbali batabwati Yesu ime yabo bunabona kero gwa korumwa chengora tangasa ndengaki nabonda abetinyirana muyariga nikomenya obugimanta iyo igonte ni matenga naonda atigale pa lakini nge bangete ikyani matenga Yesu no ari gento kieki amona inji dai tenta abe gento kwa tebaiga korogo choroku korogo chara kole naki ogo choroku no familia yomogaka okorukuma Noa matuka amange imbabu ate mwana Manoa akabuku na kuburi Nyasaye no mongi noye omone na abakonye banyore gento kiege Nyasaye agatumu mu malaika agacha akamonyerero mongi no Manoa agakari gasi yakera lituko no chobe morito lakini ekero kwabire kole no musigo ebintu mbiro takora aso mwana oyo nambe ye moto nywa namba ya kabere to bea na mangana nda mange omoreka atete musubati oli agaika nyumba agateyo mugaka ngomanyete rero mumareka nangorokera akora gento kieki onkwanira omuntu uri Onyasaye naenda akaburi omonene onye kere nike maene ngwa kwana no mukungu one na asabiro akora gento kieki manda ururire na inche manye ndore Nyasaye akagwo gusaba na ndo musubati oli gakare gashiaye na ndo mumaraika uri agaro ndo kieki akauruka akamota bikora atiga utarantebia tiga minyoke ndangeri omusacha one agaro ndo kieki ayo urandi onobuya bagana na atorensa naboko minyoka kwa rushike bande kyo mugaka tamanyeti gwasoka kibesa kurwe kyombe mugaka ndo kieki atamanye igoro je network no bwat nabagaka mbaro nabarawe network ya boriye nere binta gokora igetukerete tigamba tebinga lera Nyasaye bori onye kurega none pini empesa muka atamanyeti ahengo chande ko numanyete ngo mosani one pigipigi ya mwaka agakira kiri igomoro jengo chikonya tole kurara ase abo bisibondo gwate yo mwanchio naye amaelio Manoa ekera achicha bakanyora magisharia gwetera asomo malaika moche monyoro mwana orabe mbori ya Abaisiraeli ikiaga Abafilisiti konye baba sumbuire igabare gocha baba ibera bachicha engano yabo basibere ebintu bire byalukuru kwebibwe babisibere umurero byagenda byasambe enkano y'Abaisiraeli yonsi igo bakaba bachandegete bakuna kuranga Nyasaye tokonye tonyore enchera torakora kintu kya Nyasaye torekonye Nyasaye akaba gwetera aso mwana uri kuri Samsoni oyo uri gucha kabemboria yagendo kieke mwegwa y'Abaisiraeli Samsoni natanya orurende nani Nyasaye nabatetinga etukio mwana oyo takora kintu kieke bakamotebia ng'ae Samsoni Nyasaye okobekire ensemo abemboria Abaisiraeli
aya nayo gokonye gicakuĩ tukiao tirikũgingĩrwa bona ora tokonye Samson na abege buya by the way abaibuli bakorete nsemo yabo enene kumukwanira lakini bakamana kamateiri ngana elimu aiga hasikwana chiroko nyoma kurwa nyombeye tiri yaitu ancha korage ndogie anjotige togote biase okonyoma kurwa omaita mangana ati kana bakoto kana sange igabangina muri sana baga amangana ya rero na arato sumbuyi abangina muri goteya abana bainona ki akamura gukwanyorire karentega tukamanye umanye none kodra yao ayuta iyo ingi mumuro yagora yani bigibi yako gendi umwana ono ugwirire korage tukieke genda emechando ya soa emechando ekero omaite tiambata inga rera abakungu banyasa riri mu basta enegari gutenene rera abantu banyasa mbali ko instruct abana babo that's why they achandikire enyaruka yako nyomureri muntu giti dienya sore ogo ikoma tukabera atatu unabona umwe gwali mogora atagera matangazo umwana ndo muye nyaruka yakode form 4 ya itra matemwa ngogendere sukuru agaisikande kaimokire kanyome umwana oyu bachire Nairobi bachakira obugi omutie nyoyomo mutie nyokabere omorembo oborire omushi ori obwatire umwana oria umuitire okure naende otinde kirere bweka omonyene nabiko gendayo abangina ensemo ya ina malika goteba inwa bari muberi tangani igoro kera rigendo kieke abana asenchere gwendera Samson yagabe kubujana ngina na ise agatebwa Samson abu asota gete korusia baminto koragendo kieke irangora ekero someta ukiabaroti Samson agataita atomu abana mamu abanga inchomo subati oria nere na nchire igomo iweto iwere ustara iwere gogo taiwera nokuya ogo taiwera abana banyasaye nokobe ogo taiwera nakukore torensa abu mulisia onye ndi mwanya banta iwerete angamakweri ndokie taiyo bono moerio Samson natale to musubati oria mwege sakukia babisa babo bachakira obugima n'ababisa bari bamanyire komanyanga korungumbu erinya kwana asinge njeke nyoruke ringeto chandete omoise ko ito chiro bono gato gwetere moise ko ito atatebyo bobisi tomanye omochando gento kieki bomo muroyi bafilisti bakaba bakona gocha mambine magoro bakona kubori delira naki gakimwehebererie agotebyo bobisi a wechinguru chiaye agakora gento kieki amanganaye Samson ritangani akamongaina akamote yo monta isa kumbugata ansi bene chingori shano na ibere uyo gore gendo kieke akamana gotangasira ababisa akabatebye ninchurero morore omuntu ori angakiare na mubuyire abantu ori bagata bakebisa ironga abandi bakebisa bono botukugati igabagocha kubwata Samson ande mukungori ari kumuturanga Samson ababisa aba Samson gauchi koboka akabutore bingori bino chiusi kabwata abantu bari agarando kieke akabaita bakaya naende mukungu tajieti korosa akana kobaebereria akana koebereria Samson yoko matenga bami omuntu isa kubate tukia nanye sibi uyo mbwire naende delira naenda agakorabo naende Samson yagaita abantu baria kogenderera abantu asaite ngatenga shetani no mubi ebibe bikoebereria bangina onya mwe gote abaganga abamenyoki babo tukombaga ndete bakarushya umungina bumurandi amatuka yabo gabarire ntu nabo tumanyete iyo igwa ebibe bikoebereria mungina oyomo iga tebete iga uyo tigeta mangana ya butuku agateba tari gwanja gweito gokora gento kieke gosoka nabo baminto basto mintungurwe basaka no modiko nesinde ninche naka yetaririe ingo ikasa ina saa 5 saa 6 egento kiamana gojenda mungina doli kaboka nanga pi nanga tainga gakine kanisa ngorwa ero kora gento kieke tiganchembo kuchimatato gakiama gaye kanisa ra gento kiamo kani kiamo tebiyaya wikogore gento kieke onye tori kogenda omungina bo murizimane maseno igo koboka ogende utumire mukamuro tori kwenda bono ngumbu na oma seta nako matebigo tori kwenda kenyoru kianya kwana ruguru bono kwana mauko muna leo nyumba twagaja chirange yange iga
bono tambukuru bagobuka kore ntukie rutuomo na ndo mongu no kana nga baminto yaya kyamo te bono ga kidorika igani utete kwanga biga ga kibuka rendo tu mechikoni yao nero ga kichikoni yao nero bakongumbaro oyu shetani abangi na banyasa akiokorua kwamuka gwatumira abana bawe kiagra mwabono betanga ibembiyo shetani ukuritia abangi na maiso abwate riyo wagwa ko mugaga kurutinsani cyamaguru nsaye ngenje kabiri kara ire butuko umana gonchoro mutubu mugaga orori maguru mate ogenda se itunya ribari taracha ruguru umugaga kara ire mugaga taigweti kende gakoira na saa 8 murango soka karoye arigereri naki engomberera ababi babukiri yandasyo muri cyo bosenji aki anyoro umuntu no wesibisiko cyana ni cyabutuko amacha makendo ngatakari kwa so nyomba karure sabari atesi beti auna mangana manene sana ngo bataya somo sangirekano igonga abantu bale shetani abuatete airete omusho kuringa umongi natagwesibikize cyataji burebu ngachako ge ekeramu boria omongi nagasoka agatemo kogotio choche mabingote na abeire nchande gitama tukarenga amani gakirangiri pastor monsabere osemonko haleluya manyo mugaka omorisi momenyete no mongi no emyaka 13 tumaye tigo senko gendale kora arato kumanya abono oraire bono kagocha nanda kugwa mana kugunjuranga mukuna kutoralira ka mwensi munga abakwete nali umwaka kwegoranga ayenko yanole erenga yakale okorire sabali kujinya sata akogokonya omongino agantenga nyasa otorwanirire igatoko enda baka kebiri kitore busa gakinya sa gokonya mbebu ne yere kale ko utamanya uri getirianda ekeunongeri gugwaka na ora uri buya lakini chachigo sabaka sakuna moja chama mbiko bakare kanisa tubete bakubusyo basi tubukindu bwatonyali lakini mogarone uniform abigete itali ebibe abana banyasaye biko eberari shetani akaeberari wetera omosubati oria akamoebereria akamotebone gentogo kora otantebetie kene kia mangana ina kiore inchengo gendande situ nakingora ataya bagaka naki abakungu bara mubwata basacha bataraje kanza nini mwanjete ngonga inerelin igana ata moncha ande mongirere ngonga inerelin do sene gana ngote gakia bagungwa musacha nago sinyegenda yons tali raisi nabo matoko tindia watindia sika ko kanyoboga tayo ngayekira nando mugaga ragento gie nando kanyeka igo eliogo oborogio buyora akorro musacho abakungu bara no komoega kabisa omusabera omonene atoke kanisa haleluya inga ya etwaro mole Delila akabere Samson mwe Samson akamatebinga inche omonta isa kombwata angingere etukiane okore gento kiege omogungu ori agachiaka gora magasi agachiaka gora ogwembe agachiaka gora kile kama kariye ko hingera akareta bali moko soma maliko yemo bwatane na haro gagoteba naki omusubati oyo agaikaransi ibagandira ali abanga na balirigi yasabalisi ali ekiriri kerotako na guchandika genda gucyanya akabeko mu murori amagoro igatie akamugingera akamotiga libati bunande bona akari ko murangari nga Samson no raire ababisanga ibale bagaka bagokura arara lero kwa arara ngusubu ali tiribu njingote yo mulisi nata yabagaka asikitara ngamabina kito kagera no igete toraika mongina nchoko gore gyagora akora di morioge kya na batokobwa na ro maite tata kero cha koiri na ro maite kibwanje tekuri nande kwa mana gocha ngambono ngocha buona buo igwa Delila ekera korangiri Samson ngabachire Samson kaguchi koimoka marikanya sago teba tamanya buno moikonya sa orura sale akara moikonya sa orura sore igokora kende yons akara moikonya sa ya sore igogotoka guchite nyomba kero moikonya sa ya sore igogotwara libera noyo mini ekara moikonya sa ya sore igokugata botuko nemesumari
na masasi make kwabekera ng'ombe mwamato ekero mwikonya sa utari asori ekero mwikonya sa utari asori igo koro aena nyoko biara igo gotabanga nche uri nto gukwanania igo rutanto kie turakwanani igo mwikonya sa utari asori abantu mwikonya sa uri ime yabo guikabanchane guikabasabirane guikabakwananie na ende guikabasange une kanisa yeri tangani haleluya igo na ritora endo nyasaye omoerio abantu bali bagacha bakabwata Samson bali no mogoko elio maete baharosiria akanyasaye maate timuna baharosiria akanyasaye abantu bakengonya gusasima bakara akanyasaye akwo bagukaira nerimbu ya mono ekiara kwa bekiro mu bisase gento kieke asama gokaitu Samson agakigwa ase nyombe nene enyombe ye igo yarenge hori okwegokia bagatebe gentege tanga ni togo kora elitobu omonto oyo no kumurusi gento kieke amaiso Samson akagokoro kegima akabomo uko Samson bono bagatebe kenkera isana bono leta lige na nene anya gunjukanania anya gotogokia Samson akai warige na abana banyasaye akana gotaria lige na riri obotuko no mubaso baiwete biya bakomoita bakomosekerera egasi ya Samson ne lige na nene akona agora gento kieke kona gunjukana maitha na banyasaye akoire ribaga ryo gotoreka lakini kuanjire aine lige no gonya gonjukana ni dio boche para utabu atikeni mweta bagaka marore yaro bakarera matukaya sitari ngorora abogete guchimpara mambia ne nyimba abegete mugwete chanda ngwetara ekinege mana gwathai ogokora kurwabwo agenda asoboche yani endirige na shetani akoete nayo kunya kuinda India abangi nambare nonya tore bangi na banyasaye shetani akoete lige na ukuna kwenda India riyo guchaya no musachu tumuruti gusono monta nonya gotinda gakitari mangana lakini umuruti mune hesabu bosa muruti mune photocopy yani uyo mwabo abanere bangi na banyasaye mbiyamo akin tulikora mwako bokimako boko egere mambio chuta denga na ko etoboka gusi meta bangina ba Yesu mbara bakunywe cha Yesu kali chikoni na abana mugako awe ndubi nande no wali kwaye no nya tali koreta bangina banyasaye mbara bakuri chinyeni chingi yabali na abana mugako litabekiri maguta no nya takali koreta lakini Yesu ukura nekera byekirabu tokora kerusire ndo getige iwaye bangina banyasaye mbara baganyite kuri nyumba cyabo omenyete jikoni banyete room ya rogoro mole tutamu nyumba ya maye no mugako gwani tamu ayentu tamu ko bugegesa ko bugiminto ebune nyambe yemo na bangina no bale ntukieke ekanisa bangina no bale baire tabana bonsi yani akuburi abana ngana isonere ninki aroche no matana bagoboriyo abagaka tigamba tai na tai tata linga ne linga omugake miaka gwa wikire 70 plus korobu amatena onyo gutaita hayo kuya aye mwaga na bora baka uri tata onyo gutaita omenye buya bono korobu sani na abana tata mongneta ko konya bono abana na waku umusoru wali bamnyoka baka ntukieke omongina ko anda kanuri omugaka na bara abangaine endo meta asina roguika omugaka omonachi ko musabiro musiriki ona gansiga nga pastor gakiti ango tebieke asinge njo na amenyira obokongu karia ena ranga tiganda arate ya bana bangane ninyuwete bobe ndate nya gitari nere kokakani ari bosongo room ya yere buyeka ase TV era ngati nya gitari iruta kuna kwayera kondwali indwali ngora asengo na korore TV na wese ko bego tata nya gitari oyo tane litunda oyo tane ensu inya koragera ngorua baminto omongina gakoberete kengere ngakiendo gokora na bana mbari gokora injire yuka bara ko mugaga negera kwa jira raria kore gondi ora aragire kyara to kumanya akango ngimote mugaga tia nyasago konye ndoje no gwenete kora karage to kieke kora aragire nanjo kora bwata 200 nao cha kona inje na ara ko ire chian haleluya lakini abantu banyasaye eto bwenete tubanchane tomanya na gento kieke no more amwali Samsoni abana banyasaye
akana guonjo kana niriga na ria sama tukamange agaika sago tebango monene na achandikire mono bono nyugwete ngakinde ngochandikana na boriri Nyasaye ongeri baga limo ingeruserie geciomba asegento kieke asabanta teba isako abana wa Nyasaye balimo goche kanisa ocha kwa guri baga lyo mwalimbo besa Nyasaye garwete rumu engiya baga mutari kwa ndega sana ko musangirikana baga ni bagocha maita baga kamar to kana visitation iga oigo orabasta kurmato sokero murangu muin baro bare igo goso gotebia umete basta bana no bari no mungi ni chengo legendo kieke Nyasaye borito bwatinga gichinde you don't have one time na makuri ari atari gochora musani onena ari osireti omwanchi oye just 2 years in marriage emyaka ebere bakore nyangiteraera ogosinyo gento ko motebi na gendo kurunga pastor drimu ari ko ngaina ngantumenye amatuka amange no mokungu marigama na bana Nyasaye manena go konyiro mongi no re buyo kweyanira muri sinalembu ato musani onena achiko morana inche nkarona mabera bakankalira obocho ira no akubekirwe ndagira kansa yemi oyeriete gakura tari kunyara kumira tari kunyara gukwa Nyasaye no agokonyete manyore buya okwiragerera ore buyo mwaka lakini ano ote ni nebo kogunga toche na ma twa gotebi abantu bakorora baigeni a time is coming now ekera ba pastor torochirwa mabe oyo moga boriri okindaria December ko tole crusade na ki aya turi omokake ugotige family yao wacha kuragere imechi chigwikibere chingima igomoroje tandojere tamabera yani nendagire tari bwana yukabetia kondo seria ngari kuragera araria emechirio ki nabu nabantu toko berenga baminto yesongo chare ronge igendo kieki omanye tena acha konyora abana ba Nyasaye asenga kieria omonene ngokorangu chibona omonene akurete abantu bari gwetera nu emyake emyema na 200 agatebia nunga gendo batebie baroshi obwato amache ngorendo kieki nchirani abantu ngocha baringa umanyete taringa mbadari gocha ngocha baringa barasukio obwatake lakini bakogenda muino amasaka abanyarango muntu uyu mutu yembuyo nande batiga bakarosha abandi bakarwe emete yabo abandi bakaru kibao cyabo abandi bagakora emireme menene lakini bitukuri omoherio bakanga goswaimi Nyasaye mana gotebia kama yakobabereri bagasinya erinda agatebia Musa agatebia nu na ararura matuka atana abere abantu bakora gendo kieke nande bakanga lakini abara asoete ime igobara goswa so bwato pastor karibu sana senior igobara goswa so bwato ime kuba ikira so bwato aba murabare ngo nabagina nabagaka asinge njuba basierereti hakora kubege cyabo bwato ime basoka bagenda ubwato bugacabuka amanena akabea nenda mwamwenene asinge ncho ebintu mwanya bantu akoreta asinga kiye elindo monene naenda akaraba suna akagatuma uruire bukabakira bwirimbure bwatete bweri sangwa nanda abantu bakarera bakabori ngagitago kora tonto kiye togwen nandi yasaga tei nugendo batebi omuntu akoreta ringa na maria agenda arushi ororo buyo bwaye yake akore gendo kiye awe akinya sayo no bwa mabera buri manyago ikerekere ngo bakekero bwenete obwato nande mbasoeti noroja elinga nelibo umate ngo agenda nyagitari okararo amatukata tokaba serious omwakuri Nyasaye akagokonya bono go bwenete lakini mine bya Nyasaye ngakyoko nyakora turiko nyakora na nguru go sierereti mate Nyasaye na agokonya abana babo bagaita amatemu lakini bone njero gore mema Nyasaye igondo kiye go sierereti Nyasaye na agokonya omwana akanda ngumbu bone mine bya Nyasaye ngakyoko nyakora turiko nyakora na nguru kubwari kwa lengo motaka abantu bagatebu back to the ark onyoroko wenu na ntuna ruto gutangashanga back to the Jesus is fit lazima abantu baira na sama gora Yesu bamana garendo kieki bamana ko wen haleluya elichinga cheito chigwene oyo gochibani norori oyo Yesu amwele Samsoni
akari gusaba nyasaye ng'ang'ari bagarirenga elimu omonene akamwari baga elimu agatukia kagachaka komera gake asumosi omutuo Samson akamara gote abasaye bari barenga monere gaki koransira ndabwata gisire cyake koransira bakamusira bakamuteneni abantu barenga ase ori eri barenga abangi Samson akanyagerie metugweria enyombe eri ekagwa egaita abantu abange egaita na Samson agaita abantu abange kubwariri aitetekera rendo kieke aremo inki bano mogano yogo fundisa abantu nyasaye kuri na kende shetani akoete okuna kogendi koboko bana wanyasaye erumu eri yawo utarane gebungu ningi kirimi mato mondra tabanga to kare meeting ya bari mubogere mahati obwato mukunguo ono mulisi ogenda orara amatuka atatu ogora gento kieki oiran ekine gento okuna kogendi koboko omonto nayo manyete lige na nyasaye shetani ando kieki akoyi inali kwa tangasira lero mogoro eria makweli hao aba yenge njaso busibwa nyasaye mwachore Yesu no bori bwa haleluya bwana natocha buoto na ukwana mangana aya yoto ukwana mangana to isane goto kurumenga omosombo nyasaye igaraire aganyete mambieri ngia yagento kieke yokobokyo igwa omwana oyomo nere bwe korenge mwabo iga mwabo nangina naisha bakakora matuko batabati umwana bakana kuburi nyasaye gakitokonya bakanyorera kamwana ebigeri akamura kero gaika form 3 kamuraga gaswa kurwara enda yari gukaruma yari asinge njubo jobwanchani bwo moibori bakaimokya kamura kali bakagera nyagitari bakabekwe scan bakamana goteba umwana oyo orwarire enyamana ya merirenda ekurukwe tumor itakira abarwe agorendo kieki erusiu bono bakamwama riogo nyina naisha bagata umojo bomane terikya 30 mutinyo wocha elindo mwana abarwe awen tarezara sinia kero yaika nyina naisha bairana nyagitari bakaliye ryo mwana ori buja bakamurigereria bakamana kanyona andu muchando nde utokira so mwana oyo umuchando utoka noyo omwana oyo omuberoye tukunyara gwanchira esindani nera abantu bakobetuko bakumanwa eye igokubetu to igoboro ya magandi omuberoye tukunyara kwakomonde esindani you at that moment igobana ntubuna abanyagitari twatebire ntukunyara kobara mwana oyo minus gento kieke esindani bono gatoko badi baisimoga endenka na marioga aya atukona gutumia anyako mukanya bakayo bakagenda wiki yamo wiki bere wiki ya gatatu omwana uri akamenta gakurire bono murembe toyo nyina tari kuragira bari kurara nandi bakamura nyagitari ngita omwana ugate nuria nandi bado omuchando uri naboro intubana buna abanyagitari tuwarikire ntukunyara kubara mwana oyo oigwete igoto gwadi baisimogeende anyagutumia mario gaya aganyere omwana batagerete asobozi bwaise na ngina n'abanyagitari akamana kobori ngamo nganchire inkwana ringana erimo dagitari yihe nabo gukwana asenge njo ninche nje nsalirete nerure momba araigo sindani une tabo amangana amoro chango na morora are akaba mangana amarose omongina ochakire gosunyoriga ngakiose kego amate chinda chino mbwango chi ngakiuja kigo chakobagos mogaka gate mongina yakanyenda turagi onchi n'abanyagitari onyakorera ngombe kango tato omoerio bana banyasaye omongina ro chireka omushuri akamana gutajansa gatebanga inche nginda etengore kirigise ko mongina tenga no muri nanje muntigeta inje ninginda etengore nkorwari wanyi omogaka nuanche abana nyagitari bagori bono nuanche omwana abarwe sindani etayo bono rende gakiga atebire ngitogo chakokora inukora gendo kieke urwani tikamba kani ngagento ngerie kebuna keroka liko shaini limo rwere ngango manu ago umaita na bogota jena atameta nimeka romo ngino na kanya oro mwana ngashire njera igwa umuga kuria gasaini
bakamana kumatebi nga bono bono yariga ni saa 8 nga yoko genda ngitanda muna madanga before mutara na daktari kwari ni amari yoko nande tigante ebintu kini nima etenga muntu tari gutakerwa so erumu iri okubarwa gutatiga inwe no murwaire lakini ga haki nkwancha more asinge njunje sindani teyo ga gito so na tata ngagimo gweta bakaka manganayo abanyagitari bagachikwa gagataba ngari ori inwancha ga gito so na gento kieki bakamwanchira omuga koria kamarka uri saliti no mumurori nga na togo so igento go ga tori korigereri kando nande tori kubeka birore muri je yoko ndigereri elisa zigento kieki na ndombu atoko bako kwana gukurio ondi nchibunango na kubaru omuntu ole chinguru cyana baona no riyo naye ingana ririga kongero muga koria likamoko akina bangako chitole twale kongino to chitwara rere cho muino mweto muga go cha ora baremyo gukengana muino sunyuri okora ndo kieki ochicha akitoko menyana matuka mangi omoerio enserie gaika omwana akabekeru cyanga cyoko barwa akabekwe getanda igoro bakagenda na iseno wali mejwe kamana go borere emerabuse ekobonga karakara merabuse bagatenya sango abanyagitari n'abantu abegeni masogusa ababangina mwari kwege na Yesu no mwege neta abanyagitari mwete ngora rane mama gajeri nyagitari tagitari era akomode ikitata takomode lakini tagitari ngainyugwete boro na sekete nande bwana kwa mana kwege na nesi kama tigamba kwanya kolengere ngano mujwara akobeto sino nule swanga nesi ndani jato liretio lakini wege nete ngaki nesi nda enjeri wege neto munyagitari ege na Yesu bo haleluya ekyatali mo muro no muntu kwanya ora abuto manyeti bwana kwa mana kumbia nsema ngango kurwali ngoko teli amoelio basoire gitanda banyagitari basabire batebira amina bachakire gasi omuga kori ko ikare ndege ntatebigwa bwana rigereri omwana nande mobate gento kieki omoyogete ndo yo monga cha enyamenda bwe kahoroka muistara iguboro byara kina baigwete arigereti tato na isa na bamurigereti abata tokoboko ande bageti oyonde ande oyonde bakire baona so mwana obusare bwa chakire kabisa banyagitari barabubaga asete ko chime egara bayikere gento kirige cyane to mwana omwana oria obusare bwa bukire nande bunaroma moima isega ko nakobega begi amaisoga asenge ncho yo mwana enjira kuri amangana ekaso mushi oria rerire bakorosi ishaka mana omwana akamakori tato mabo gakitata abo gwancha inkwe korigerere tigaki nande omonjo giro manye gakitata nabo gwancha ngore gendo inkwe koro omoga koria akamana bateba ime yahe insa ko gendra korigereri omuisi oyo ngonyo hande nagocha no munyagitari ganga koyomo nanda magana ko ndukie nanda magana ko akarigereria nsemo nanda akabatu ko mwana ori ekararigereria nsemo nanda abatu ko mwana ori omuisi ori agakwa igwaye buna mwasarire igontete ko sabera abo koruchinsa isano nemo chamambia paka chinsa kwanza obo tukobugima Yesu akuna gwetu gwebigambero ona guchandwa ona guitwa agakoro musaraba iguru ise bweka nyasaye mande Yesu bweka we igale mereti omwana oyo mu maima una kubetulite masadikara lya ale mereti omwana oyo mu maima oyo kuru Yesu Kristo buna abantu bakumutwira amati bakungu bagatama bonsi bagatigara bakaigo abazaza bari bakebisa bonsi ndide yororeka ndide Yesu akana kwa bukuchi moino gwetani abasigari bali bekerumi nyasaye utoni gari ereti omwana oyo Yesu Kristo buna akona gwetege tambo kirasi kindi ego ikamagoro baiga tereka saa 9 akamondo gede kakamana gocha karenga akenge sana jeno mutambaki ande karenge egetongo bagaika somo saraba gakora Yesu akamadenga haye wabere ko kori gasya matuka mange kogweni abantu kubokya abantu chita kana akone 200 ingoja tinkonyora abo okori ndo gieki werusia marikanda agotango monturia kamnyoka baka buoye nonya mukae tamo consolidate
agasoa paka amari muturuguru aseri itimori arenga abegeto agatana ryo nginchi kabira akaso musaraba akamara kuri Yesu nabona naura kabato kaliti muriria igaka Yesu likereria ilikegima amanyinga amona amaji wanda gento kieki bigasoka kakina inda abana banyasaye akiburia marikana gekone amanyinga ali na amaje pastor miyenda senior tagweti kuguru tagwere tire kolinde tagweti andonsi akagwere riso liri abwate gento kieki omuchando omushimo bakanyoroko kwena haleluya aganjango yo mwana onyasaye gongita gutangaza goikaso musaraba Yesu Kristo asante koragereria igakora ndokieki igakogweni aso musaraba Yesu Kristo abantu koragereria igago promise ubu marerieri wakana na kare bono igwa buna gwasalira buno isa salirete igoro mwana oye abanya sayo ta salirete ekero sako enda aso musaraba ekero kubuka botuku kwaline nyangagu kwenda nyabyosi omonene nabagosalira igonga aya na amanyi nkane na iterete nande kwaruchirie yanga nande gwachire ekero kongainereria Yesu Kristo nabakuna koteranga gakinya sai arora mabera ekiagera na akweteri gento kieke ribagaria gakinda atigera iko tinda kwaneti balenga bago tanga nyasai tokonya tokorogo choru kuya bono maete tiamba taito trasa bantu balensa mongainire ngano cyo cyo sabiru pasa miyana na tate ko sabera dikero ogire bano urigireti aso urigireti igwa bantu mbara ayo manyetenga ayo manyeteiga ekero na akure tingoja kurure sadaka n'abantu bane ase nari nakabeire mahega twagatebi gunge sadaka nere tokoru yogosabire emioyo yagento kieke amarika nyasaye tabwati binte bine bintu byaino amarika nyasaye agoteba abantu bamwegiene Yesu ekero bari gento kieke bare moyo onya gota ito sabiru mungi na rangire mu basta boni gagosabirira ero nure moyo haleluya kaminto gakitingo tika nari mona kase ino basta mienda sina karibu sana kwa ni abantu banyasaye ekero gotosabira omone bonyasaye ogenda moneno kamokana chinga chino Yesu Kristo motorito amen Irire buya moro china ya mangendo buogi Jones bono na wananyore report na nje in the course of the week nga saburo ni garaire and was almost ngama chikobati nyege na gekogera na manyete ngambiare bono ngero manyete ria yekara gocha kogenda tale kicha oire ngachire tonyogo chirike getabu tuyo bange ngantoje tochire ochi manyete saburo na manyete jai mbola nyasaye wiko bwato bobisi bwokomenya weitu nero manyete amatuko tokomenya sense nero manyete karatura aruoro bono rende singinjo undataye umanyete na batoko nyakwealigania nga naye itukoliao na balira soke itukolindilions kunya saa atarate abangalia oli aikire na bonto yetu kwegeni kogosegetanga ondaro tanya gokogosanga ninje ngwanjire to ngere to menyete egekogero mumuroria barenge nogola endege iri moisonde onyo to goro lenge ndege olengo manene bwe majeshi ons Kenya mumuromo gusita yo lengo ro ere ndege yo ya gwete lakini era akaba moyo ngolengere lioliga bwate igetegete igetengera kongerete abege to bweliga akabeka ne maga ne kinsi nyogweta ige kongerete osenya sao kane tenga etukolia ondiraja bono nya abantu barenge ndege libonsi bakwetera akaba moyo oyo tinya saa tali wowi nero gwanja matuko tokomenya sense nabo togatero maene nga omoyo ne kiraigo omane nero manyire
nero gonchorera gendoki chingaki chiogotumoka kwani bono rindi nabo togoitabera nanga chingaki chiogotumoka kwa ontita na chiarenge naende orarire okorira omogano oyo buya narenge nyagitari wiki eye narenge buya igo nkaenda nyagitari nkanyora mong'ina onde bare gokora emeremo nontita aria Ruiru 1980s ogontebi ng'a kana twachieto tamenyeto momuro yagacha orenga omogeni iga tukaigumambia okobugia sabato omorori bwe bwogotera bwa SDA kiagere ngekie igo chiruiru aria SDA njarengo ng'a tukaenda kumurigeria ng'a ng'oyo kare gotera gwitu bako muborio gotanga yase itongo chimatunwa no nde ntunu gotera to no ni kwayero kamutaigo sina ntuna ba SDA bagachi bakanya gochaka company ororo mali gacha gakine kabe kanisa orura sa tambe okorire otwaliro rogendo tambe lakini ntoko ni Nyasaye ngambi yamone gekogera akurete kabule karibia atakurete rende ngana bwate tue no morandi ateba ngo okabugorete nyang'au akurete karibia igo takurete bia tiga toire chingaki chiga tusabe mwanchone ni gaba kale Meru yo barenge mwisonde isiolo bakagenda Meru bakalire mukutana matukabiro endelero barenge Embu bamanye kwena na Nairobi mambia nende bagokura bagenda Mombasa tali yanga lakini nabo atebanga maybe ekaro matangara abe na buranyore bakurire tokoiranire gocha kurinde urura pole yaye kuyitaba muri sabe wana omachenu Nyasaye twakobakire twagotogiria sengencho watoira omoyo wekachinga kichiga ntuntu amanyete ngenga kiye nebirebi nabyo gwachorete mo korario ntita gotumoka kulinda yenkwa amanyete from the beginning yege kogera omanyete obugima bweito omanyete omoelio ito kuru omochakano bono twarenge kolete family ria ya tikire kuru magega asoko boko kwao oyere miyo yebwatoka boko yesibichingi nichobalem na indi utene na barabuo na indi omuyegura akorekane gochibosia otoko bolingo akorekane asenchira yoborandia ne yokuralia ogocha kwao kwa kabere gocha sense yogocha gotoira sense ya kale na kale bono twale gosabango bakonye twensio tokonye twalemererie nago kole miwanga bwango nkwire nora samale nakoboki bonsi abaraira chimbera eli bakoro tota samale otwasabira Yesu Kristo yero mubori itu amen. Biamana singing jamangana maya onlinda singing yontegete ebiyombembira bibere bitutarata neneka abonale ko ababiri amabaga baba abinge asingenje yokoleta obole mwasinke ewo Wilson iwene liao ayo kwa lingane limo elinde ewagwan bas oji mwangu suelere amangana yangi amorisho bwogi iwawene liao morisho yobwogi twabere nera matukate imake nabakora koroke kichana gono mogako mokoro karibu Wami tawa tuli moyo tigamba kwani mbia mure ono injibuna mwaigwa nchemsi ubwogi nkurukwa emsi ubwogi onkurwe kanisa ya Boronyi ase omwana ominto Yunes akinera pakagacha ase Sabuloni ere otwa manyanite kare family ye bara basani bane abanene
gwetera asobo kore libwimire mwe Nyasaye ono kagwete kunywa maseito already otumanyaine ono chinga nyinge Saburoni igakobankaria naenda mang'ana amange togokora ari ase family ya Eunice nero togokora komo ono gwetani obusani mwana Eunice yontagete kogotebinga Nyasaye tigakore miguna pastor abeire okurandi kitabu ngire togosoma kia Ezekiel 24 mungo 15 gegoteba na gwetera asugo kwa mobosokano nindu cia sore oyoro mogoko wa maisao oi chane akini oremereri rieri baba nare kugutigera uno ichane teigo akini oremereri liabeire ureta yore kurionchora igonyo orete simi kurwase mumuro mwabo Eunice kungakire simi abairi baitu bakuru babire Saburoni orarire musani oito nando mokoito makomoke umwabo mama orarire no mangana yekarago chaturi numungi na nyumpaiga nabo makweri omanyete nabo tote butore merera kini kuria ya tikire ama nyinga nabagoseruka bono tukana kwichanda kurwerio bebereti yegwete bia mugoroba tugoika ngotebyo mungi na buri Eunice unatua mukinie kanisa ka kintu tige paka ka tare sita yaya igatokore musangirekano ogende ko rumwano minto Eunice ono Eunice munogo chankari gwazo sangesia mangana amange ona butwaja no mungina ate bana wikaicha araro mwana Eunice igabari abarisia bamatunwa Nyasaye tigo abakonye una pastor teba emirubiriye ekorekane asumurubiri uri Nyasaye aganiti abantu baye bakorerwa bono umanyite to kumanya na inkiti kumanya murandi yo mwana turandiri na ki 1 minus 0 en 0 babubono igaga siresa obo kera to kumuburia agatotebia 1 ndero tururi mo 0 ndiriri mambi igori chibu igori rene mambi tokore tigentuki tumbanyiti elio manyete ndi liuro na incheri lindo ono monginerena nango kwani abantu abayiga guteo yone na manyete abeto modikonesi ese Eunice kuna bakona gukina biyamono sana Nyasaba siseni naende twebe kange ngakiende yonsi chochote chaweza kutokea muruchi bunenzi yabeire muruchi buna ya tinanire ono tigango totinane buno murandi aturandiri gukyase Yesu. Mungu awabariki sana mulisi biyamono. Thank you. Abana botwale okorega asika twale guche center maliba
nera gotebana na gotire lakini agenda to ko moke muno kumbwa Biamano Malaysia imaiti Richard Matimanara injogocha okora ardinde ko imakagocha Kefa Biamano Malaysia family yo mugakorarire pole jema timo no yo mugeni nde kurukio goro chache uyu no musanyo ne bogukumia na inje nabana bangarero tigatusanga mona inwe pole marikanya sai gagotengo monto muya igagotiga mwando oye amwando asa abana baye na bachukuru kona monyoro mutienyo eta tukaseka nkamoro kichibicho mwana oye twarenge nere dore tie nyangi gite yarenge nene agantaria matuka atatu ne gari eria nene kuruku V8 akongira senkorara ne gari eria nene ororanga tange tiriogoria mainungurira purasi gwa koruto akandenda paka tugakore nyangi eyo tugakora tukarwo ngachanga mworo kinga noroche obuya umwana oritima etiko senara mwana urengo materebu muya mono nga yare gosi mbuya mono nje na tebita to mino chibicha chiri no mbwatega igona inche kamatengo tago ntara gotore moyo tunya gotarira na igande ngatiga igo bono urarire ngotebia bana bande barake goriege kekabwate muibori uri moyo into kebo kimogeni tata bono gari kuragira igasinyo asakubekirire bintu kurira tato minenswe mugurire matunda mororo mubike buya twagenda nyumba igona igota buya bwoka ndochi abana abange bacha batungaina abaiborie kerararire ngakarati gandara mwagachera gusekerari nyagitari ngana ria kugura gasanduku gakanya gitari gaichura matunda ne binte biororo ekero tato mino mamo minare moyo mokorera maya yasaba seseni amugako yagachuna masikani igoro mono mbuya mono Biamano Mavuli Memorial Academy mwalimu nara oibago somi na Yunes ibageri ne liao ako wapi omomuyo noyone ama edio senje nise ona ndaka nyango no murone oruseito ngumbwa onyasetia wano manyago chakera lero ga ninka onde ta ko chekia wandu wanka no bara karibu sana Biamano Malaysia singing choko ngadi baga pastors who are here, church elders, and all protocol observed. God is good, and all the time. Biamana singing choko nyode dadi baga. Egere na inche na madam wale guchi. Wala, madam, hi. Oh no, inche nde teyo. So on. Yes. Igore nde na inche kuruase skuru ya Maburis Memorial Academy. Eritaria nengoru Charles Mukamba oyo mobwa bali bwe skuru area Madam Eunice no ara mona intu aria ono na intu goika tware gocha egere turira monere gusimbo betu akora yani obugete nganda isigo gosirio mo peipogo yani mbos ndaisigo oyikonya mo kwibisuburangeti obomo tali ngane nkongu bodi abalende timanye nabeta kire mwancha ne kumuri babiri
lakini naende twari birenge ringa oyo mona baise okora gento kieke mu basa gokora na chinya sae gekogerekera urakore igo oyo mokaruro nayo gochandike birengereri mono egere kwa mubwati kwa abana bagwe birengereri igo rende katomenyete tiga tumanye ng'a ogokungo korete gento kieke nkoro toitabirane igo madam take courage Nyasaye no ara munaye goika esabari y'umurisia yanyarire kobage koera buya so amona inche abali mbare twarenge na barabwo those madam singa ibare tenena ngo mokore iga madam Eunice na ria koranga no tore mwabakorera na inuga pia mono basa embare twaru na barabwo ari kanisa ya Gesinga ngaimora basa bari korango iga tinje bieka korungumbu abali no bari muinaria moko bakorera iga igorenda asubwinge tigantebe nga asumochu iga engore nene narorire daktari no orega iga biomono igorende gaki tigatunyare ko batukubwatera na chinga kibune chiga toike eamate igange tubabwatesie goika program yiga yanyarire koera buyateko baboigo tinya saba senia sayo make wetera asiritere isoro maborito biomono morisia ayananko yana gwateba biomono ko endande gotebi tata kampuni nga omuro mino gokwaniti biomono Wano lene tigandete uminto kefa kevo tiso ojiche okora oherari kefa yatini gotene nana ende atoletere family bairi amona basani morogobe ngiya karaturase washerekea korara kuntita abakwanirwa irire mbadi mangana mange ndakwane kyara barandi bakwanira abuya ande nabonta kete kwegena nga kitutigareti no kumanya nga korara tole Tita nango yane anu musani one kirago jakorara tukagamba nere tuagwa simarago baiga ko jakera saa 3 koenda kuchi angen saa 5 akukwana buja baka naende kerato gukora akongo basemeli kulinga ki mulisi tuaro sirebono tigato tumoke ayande toje tukore mambi gamangana nari tuara koga ono mambia untita taigeti ababogete lakini karangwa kerwesi mi moyo minto oyo igeta sengenjo ja kumwera nyagitari tete watora lietaria igago ntebinga narangeli gunje koira saproni nyagitari lakini taiyo igwaye imukabuna na kukwaneire igonchu lakini naibwe kana tebi bono kamachiko tanta nake baka noene kerankurigie pigipigi ndete korubona mbwari gochanja korora ontita ibintu buna bikoenda ekambura gacha gwakero yorenge para antumere pigipigi ekara antumeire utaka confirm nande ngakera oyie siminga nomore gusengaki agante itu asoki basi ngamote igenda bono ngo soka para ngo kuboria nde simokwenda kerona muboreti ende na ba antebetinga twachire ram gaenda bako kanyorontito na bara ile ketanga bye ko ngaisa kanga iko simomo
korora nabonde konyo muremu sana lakini nabona asikorema because umuntu twarenge nere ibyugirire nomo ekera nkonyora ngabona tari gunkwanera abona atwarete birengera ry'ebikongo atirende gento nkeri ogokune reality igatwanjerane ande tumanyanga ekero intuguna tuli mwanya bantu tubwate meroberie menge nakwana agama orwese kitabu gya Proverbs 19 ebungo bya 21 umuntu nababwate meroberie menge yende mija lakini yekegokoreka n'ugwanja kwa Nyasaye bono ntitorari one kinatenenera nukubatangasira on behalf of ye family amone committee abaminto mbara wa tugusirana kefu natorua korwe family na Evanis Mabuli nara nero munyakerogo bwemeroberie buna togenderete twaibwana nirenga report ye yenkuru nero bare gojakuru meroberie ontita una korengana yale ngugwanja kwa Nyasaye ekwera no ena makweli tubwatega ayali getiko tutantania ekagera meroberie ontite gatambia bado Nyasaye ubangete bo ekara intutukero jenga ne mistake Nyasaye nama itenga na bayari goja kuwapeniga egende baka toikere nga ontita ako ele tutare 5 cia February aye ni gutaresta mochango bwoko chakwanjere meroberie yo ogo korutare 2 Monday February ono igo report ye nyenge nero naga ni mogende nero ende tunya gotebanire ngaki obwanja ni obuya no bwokororera na mabera na kubogorera ni muna bono mwachire iga yunesi buna isaransi tali abwate liberera sana lakini ekerare konyoranga abantu mbali gocha iga muna mwachire kanga akorera sana na nda kumetinga bono ngaina tigara gotomo ikange ende to sira stokonyara igera to kore nyangi yontita buya mwensi mwalega niwe naende inchwe ekara mokonyara buya mono Ono biyamana singinji yamangana yamaya ono moko nyanjira nkolelinga nalira balisia abandi nabo ntaligo ngatwa abaseliri abandi nabo mogotigara chikwa chiroji nagotera egeronde yitugwatana nabalisia para ese nine tusuke ochiensemo turakwana iguru molisia boiga badikoni na badikonesi na inu musuke gochiaria na inu mukwane wanalinde abantu tarimbo kabuna naralia bamura bamu abontita tenena azimole bamura bamu abontita dabwaba bano batayo abana batokira oli Charles no mautia era magogo di mwabo ontita aranza basubati ba mwabo abandu chegamba biri abandi ngaiwa kaikanasi dos bara sogetaki bona abana ba mwabo ontita Yabade toko arriba gamote. Mi hermano
abana bali bontita bara abande balia abana batokira onatiga batenenera abandi Wairire mwensi nande abairi abasani n'abamate bonsi bakira sengencho yo gotoremia asokurara gwa tata gonko batebinga biamona asogocha ande nto bariganeti mocho moto bwate singa kiechionsi elinto nyara gokore nyangi yaye nabotora abange atasengecho ya kikazi namangana yoko banga morocha abande mbayo tobwate swati omintoraro ko Evelyn wale ngara karagenda na chache mumuromo naro ko Solomon ngara wara mona inku oyo ko mubwati Lamek onde gaiga tobwate Robins ero yo ira nitake go kozi egasi ale bokumuko koboko igoroba temberi alafu no mokogo tinaro bare nere gone timu ene no mugako yatiga na sabanta ubons bina kwanire awabugata abantu baya bachukurumbaro gakie yue kerere ike tunyara kwa tokora na twensi umoswati umitomo nare gaiga oyo koroku Christine nero teneta baswati bonsi abanero bomochioyo abanko mwali baganera nyara kwa wako bakwa asanti rero ntogotwara mange chinga kinchike kerotora kwane asebono nuko batenga mubasa gututiga karibu chinga kichonsi mwariganirio mochioyo mocho motobwate sie sabari ye committee abarisi abairi n'abasani bonsi amwachire timorosa andi ntobagane timoche still nabongo tebanga asoko bwaterana ne committee ntochitorigiri tukotora abatangasere erinto tuare function kro candle lighting erinda abantu bache bonsi banyoreri baka banyar ko bakorera gusiba kwane obuya kendi gyonsi baragani go kwane gero yo mugakoyu ditkolitare ka karari tkolirira beli enge mono mokonyara ko rekera to barang turabarangeri moche karibu asante sana biamona singenje ayo ono linde omongina Yunes tena bwaso tinde ko nta bosia Yunes nero abato moroji nero lia yo mu moroji kala iga Yunes yo kaboko iga biamona ya wali onge kwa nero so ale de chi stage bona gato gatera como ekera avaricia tokumbe na wocha toliwe chikoenda ande telimangana manene tokugamba moje saidi ya avaricia abandi konesimo okora abandi mbale se kwaya magende uchi alia se yunia gaikaranista alia yunia kambe Senge naro linga bumo kasonoro yunia tegera asenge naro lingo mo kasonora awo magende kiriri ngero rari aria abadikon n'abadikonesi mokanda kujari stwabe karogoro dogoro dorali abarisi barabunjugota
Oya moina. Mwenyezi Mungu wa majeshi atawafanyia watu wote karamu ya vinono. Mwenyezi Mungu ataliondoa wingu la huzuni lililowafunika watu wote, kifuniko cha uchungu juu ya mataifa yote. Juu ya mlima Zayuni Mwenyezi Mungu wa majeshi atawafanyia watu wote karamu ya vinono. Katika mlima huu Mwenyezi Mungu ataliondoa wingu la huzuni lililowafunika watu wote, kifuniko cha uchungu juu ya mataifa yote. Bwana Mungu, nitakutukuza na kulisifu jina lako, kwa maana umetenda mambo yaliyo ya ajabu. Waitekeleza kwa uaminifu na kweli mipango uliyoipanga tangu zamani. Kwa hiyo watu wote watakutukuza, wewe ndiwe Mungu. Bwana Mungu, nitakutukuza na kulisifu jina lako, kwa maana umetenda mambo yaliyo ya ajabu. Waitekeleza kwa uaminifu na kweli mipango uliyoipanga tangu zamani. Kwa hiyo watu wote watakutukuza, wewe ndiwe Mungu. Mungu ataangamiza kifo milele daima, tayafuta machozi katika nyuso zetu zote, na kutuondolea aibu duniani kote. Bwana Mungu ametamka, yeye ndiye atatuokoa mikononi mwa shetani, atupe taji ya ushindi. Baba Mungu ataangamiza kifo milele daima, tayafuta machozi katika nyuso zetu zote, na kutuondolea aibu duniani kote. Bwana Mungu ametamka, yeye ndiye atatuokoa mikononi mwa shetani, atupe taji ya ushindi. Bwana Mungu, nitakutukuza na kulisifu jina lako, kwa maana umetenda mambo yaliyo ya ajabu. Waitekeleza kwa uaminifu na kweli mipango uliyoipanga tangu zamani. Kwa hiyo watu wote watakutukuza, wewe ndiwe Mungu. Bwana Mungu, nitakutukuza na kulisifu jina lako, kwa maana umetenda mambo yaliyo ya ajabu. Waitekeleza kwa uaminifu na kweli mipango uliyoipanga tangu zamani. Kwa hiyo watu wote watakutukuza, wewe ndiwe Mungu. Bwana Mungu, nitakutukuza na kulisifu jina lako, kwa maana umetenda mambo yaliyo ya ajabu. Waitekeleza
tekeleza kwa uaminifu na kweli mipango uliyoipanga tangu zamani. Kwa hiyo watu wote watakutukuza